Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorár muúntu kissú zoruri yad gori loi aiccí. Age Allar cúkuriya, baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja añára onorár furan hotáre monot gorí dibolla bóli añí aiccí. Añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander Chief Hafez Ataullah sáb loiyóre hone uggúa suala sali goijjé dé, yiánor sombonde añára hodún bái ennú foórai giyé félai ken, aijja yián ekkána gorí abbar ekké fúni sai félai. Añára halla nize mari dekí dé. Hár hotá fúniyóre añárattú monot no rakí dé. Yiánolla bóli aijja onoráre e hotá iín fúnai félai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí uggúa ARSAr commander, aijja koumor kissú zoruri sowal ókkol loiyóre añí añárar muhtaram ARSAr leader ókkolor fúañti onorár muúntu házir óiyi. Rohingya community aijja ói októr maze nizor sinno faiyé, ze októr maze ei zalim Borma terrorist government e Rohingyare 75 bosór fán zulum goitté goitté nizor hókottún mahárum gorí Rohingyar nam duniyattú mithai felto saiyé. Hé októr maze aijja añárar ARSAr ei muhtaram leader ókkolor zoriya Rohingya koumor juan fuaindór dilor maze enkelabor en uggúa sara gari diyé, zibar zoriya Rohingya koumor fuainde beijjoti, gulami, zulum tacaddudor zindigittún keéngorí añára Rohingya koumoré nejat faa faibóu, héndilla enkelabor sara taráre gari diyé. Añí sowal zowabor age foila cúrur maze añárar ei muhtaram leader ókkolor fúañti añí onoráre forisoy gorai dir. Ibá onorá beggúne sino, añárar muhtaram amir sáb, jonab Abu Ammar Al Jununi hafizahullah, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army. Yar baade añárar muhtaram sorforoste ala Hozrotul Allama Sheikul Hadis Maulana Mustak Ahmed hafizahullah. Yar baade ibá añárar muhtaram naibe amir Sheikh Fouzul Kobir hafizahullah, Second in Command, Arakan Rohingya Salvation Army. Ehón añí sobse foila amir sáb zonottún sowal gorim de, añára ARSAye Arakanor maze Rohingya koumor hók loi dim buli hoir, lekin añára amoli ki ham gorí de, añárar koume zainto sar. Kiyólla buli hoilé, honó ekkán mozbut ham añárar koume añárattú no dehér buli hoó. Iánor mutallek ekkán hoó de. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين، إن الله كان عليما حكيما. واتبع ما يوحى إليك من ربك، إن الله كان بما تعملون خبيرا. وتوكل على الله، وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. Allah subhanahu wa ta'alar beci cúkuriya, uggúa lamba thaim baade Allaye añáre ítino añár Rohingya koumor muúntu házir óibar toufik diye. Aró házir óibar toufik endilla kissú sual juwab loiyóre óiballa toufik diye, ze sual juwab aijja koumor bútore beca beci gurer buli hoór fúna zar. Toi Allah subhanahu wa ta'ala ttú añí acá gorir, Allah subhanahu wa ta'ala añáre añár koumore juwab diballa toufik dibo buliyóre. Toi sobse foila ziyán niki sual goijjé ARSAr hamor mutallek, ARSAr hadaf targetor mutallek. Toi añí sobse foila yián hoito saiyum, ARSAye ki gorédde zani no farer, koume buzi no farer. Toi añí añár koumore hoito saiyum, mor báiyain, onorá bicí cúndor gorí zano, hoói faro e hotá iín. Aijjattáro 75 bosór lótiyoré añár koum hondila zulum ar tacaddudor mazé accíl, e zalim Borma military government e Hoto dhoilla goríyoré zulum ókkol goijjé, añárar mosjid madrasa bon goráiye, añárar tobligi marakiz ókkol bon goráiye, añárar hefzohana ókkol, añárar endilla dhoilla bodhoilla, añárar ziín niki islami ham ókkol accíl, añárar dórmor ham ókkol accíl, ín bekkún bon goráiye. Aró hoto dhoilla añárar zulum ókkol goijjé, ziyánor niki címa nái, onora bicí cúndor gorí zano. Híyottor mazé fura koum thiañ yiánor acá ummidot accíl, añára hók keéngorí faiyúm, añára e zulumottú keéngorí niliyúm. Kiyólla buli hoilé, hámica Rohingya koum kiyór mazé accíl buli hoilé, Bormattú héiror bálair ummidot accíl. Ekbar zulum gorí mare, ar motto miçá dehá, miçá deháile mottor añár koume taré de, añáráre motto mulloti bálai goríbo ar no maribó. Yá baade arekbar mare, baade mare, maittí, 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 2012 tók aiccé. Hé 2012 mazé hotobar maijjé hísab kitab nái, onora zano. Hár ekbar añár koume ki taijjé, ódode yián ziyán niki hoiyé. Toi ahér añár koum yián buzí no faredde, añár Rohingya koume añára e zulumottú niliyúm de keéngoríyoré. Ki añáráre honikka politik gorí niya laibó de, kiyólla añára dekídde politik gorédde yó báiyain asé, aró dhoilla bodhoilla decór mazé Rohingya koumolla hédmot gorér buli hoór, service ókkol der buli hoór, héndilla báiyain ókkol asé. Lekin añára no dekír añára zulumottú nili faridde, ya añárar hók faiyúm de honó ekkán acá dekídde, héndilla honó ekkán buzí no farir. Toi yiánor mazé añárar fura koum thiañ beca beci perecan hálotor mazé accíl. Toi héndilla uiti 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 2012 zibá zulum asé, ibá yó ói giyói koum, fura koum thiañ naummid ói giyói goi, añára honikkiyattú honó hálotor mazé añárar hók faiyúm de héndilla ekkán honó rasta dekíyum né. Ki political gurupor torfottí, ki ground or mazé lorai goríbo de héndilla báiyaindor torfottí. Toi e hálotor mazé Allah subhanahu wa taala ye ARSA, Arakan Rohingya Salvation Army r kessú kaidin, lidar báiyaindor mehénnotor zoriya Allah subhanahu wa taala añáráre toufik diyé, añára Arkanor zominor mazé laimmi, kiyólla laimmi hoilé Rohingya koumor hók añára yó saiyí, añára yó buijjí, ki buli hoilé, keéngorí ói fare, keéngorí luwa zaibou de. Kiyólla, zodi ekka gorí dó zodi Rohingya koumor zodi hók luwa zaito, loi faitto buli hoilé, yar age mehénnot gora giyé de, dhoilla bodhoilla torika loi mehénnot gora giyé de, héndilla gorí loi faitto de dekítam, honó héndilla dehá no za. Ek nombor hotá. Dui nombor hotár mazé, héndilla honó ekkán añárattú, ki hoó de, kúliyoré hamó monti accé de dehá no za, koum héndilla no deké. Toi tin nombor mazé ekkán hí rasta baki accíl de ziyán niki nizor hókolla nizottú hár hálotor mazé lamiyoré, lorai goríyoré, nizor hókolla buliyoré ham cúru gorí don, ziyán asé yían loiyoré. Ar honó rasta no accíl. Kiyólla? Ódode muúmikká yó 70 bosór aró héndilla zaito de zodi boi táita buliyoré, koum boi táito buliyoré, koumor zindigi fuain uçíyoré aiccé Arakan Rohingya Salvation Army r fúañti lorai goríbolla Borma zalem military government loiyoré. Toi aró muúmikká bicí lamba thaim zaito de. Lekin ódode aró motto 70 bosór mar háitam de, ódode engori engori zindala niki ar age mar hái hái wokfa wokfa loiyoré, thaim thaim loiyoré mar hái hái aiccé, muúmikká mar hái táitam de. Lekin añára hamot dó cúru gorí no faittam. Añára hók faitam de, inde duror hotá, inde foraibó de. Añára hamot dó cúru goitté añárattú aró bout bosór muúmikká zaito. Añára hók loibar torika ki, rasta ki, yían ki loi óibo de, yían cúru goitté añárattú bout thaim zaito. Yíanolla buliyoré Allah subhanahu wa taala ARSA r fuaindóre toufik diyé, mehénnot goijjé. Allah subhanahu wa taala 2016 mazé zibá mehénnot óiye, añár fura Rohingya koume zainné, hondilla buli hoilé, ze woktór mazé niki Borma zalem govormente fura foila koumoré nosol mithaito sai, mithaite mithaite fura nam ziyán niki Rohingya asé, lofzó Rohingya fura duniyar history ttí, Rohingya koumor history Arkanor zominottí mithai felaito sai. Yóttor mazé Allah subhanahu wa taalar meherbani, ze bái ende manok no manok, lekin tarik honodin mithi no fare. Tarik hámica gowá boni táke, tarik hóde ibá hámica gowá boni táke, ibá cáhid boni táke, ibá honodin mithi no fare, ibáre duniyai mithaito saile mithi no fare. Ze októr mazé Rohingya koumor nam miti zaito sail de októr mazé Allah subhanahu wa taala Arakan Rohingya Salvation Army r juwan juwan uiththá fuainde ze mehénnot goríyore nizor janor bazi kélaiyore fura duniyar mazé ze októr mazé Rohingya koum hoóde íba hókolla laimmé hoiyóre zibá niki laimmé Borma zalem government or galottí neille kolattí aiyóre ar Rohingya Muslim hoiyóre tar galottí neille ín hoçé buli hoiyé, ín onora zano. Hoite hoite ite General Assembly mazé yíanore feras goijjé. Toi alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala toufik loiyóre, Arakan Salvation Army r fuaindor mehénnotor zoriya fura Rohingya koumor nam fitin ar motto duniyar mazé Allaye sinno gorá báiye. Toi baade ehónor mehénnot ki buli hoilé, kessú mehénnot no dekér buli hoór. Toi sualor juab ekká lamba, yián ki buli hoilé. Ehón, alhamdulillah, Arakan Rohingya Salvation Army r fuain, ín gorédde ki, murar mazé hoóde tockilot zar, murattí aiyér, hátiyar nái buli hoór, ítara gorédde ki. Ibá endilla endilla sual juab ókkol bicí dilor mazé aiyér. Mor báiyain, buzí loiyó, cúndor gorí zani loiyó. Ítara mehénnot ki buli hoilé, duniyar zodi larái ehón becá becí history r mazé, tarikor mazé becá becí larái ókkol óiye de asé, ar Nobi alaihissalatu wassalamor zomana loi raijja tok. Hár uggwá larái, zomana, jugrafi halot, countries ókkol, dec ókkol, bekkúnor mazé onora zai sailé yián faiba de duniyar sobse khotornak torin zodi larái, Arkanor larái hoilé, wallahil azim, ek zarra borabor de misá no óibo. Ar honó uggwá báiyottú zodi yián saito mone hoódde óile, keén hótora de óile, añár fúañti aiyó. Uqsimu bi jalalillah, uqsimu bi jalalillah, Allar jalalotor kosóm hái hoóidde, onora zodi añár soktottú sokto mukálef óile de óile, añár fúañti onora eçé ek háfta háçiyóre soógoi. Hondilla hoctho, hondilla soktottú sokto torin eçé zindigi, ibár larái, ibá Borma zalem government loiyóre. Toi ótolla hoóidde, yá buzibá de. Ehón yáttu mazé mukálef óile dóne, yáttu mazé onor dilor awaze hoibó, Arakan Rohingya Salvation Army ye ki mehénnot goré. Toi dui nombor mazé yián hoitó sai, añára Arakan ki ham goijjé hoilé, sobse boro kamiyabi Arakan Rohingya Salvation Army ki buli hoilé, larái hodin mor báiyain, yián mone raikko, larái en toratori no fura. Larái hodin hás gorí goré musolman ókkole nizor hókolla zibá larái goré, ibá en toratori no fura. Onora history, onorar muúntu asé, fura duniyar mazé dekór, hoto decor mazé larái soler musolman ókkole, en toratori azadi fane, en toratori hók fane, no fa. Añí zodi aró hotá hoilé bicí lamba zaigói, ótolla ikká lamba no zai, yián hoitó saidde onorare. Ótolla buli óre Arakan Rohingya Salvation Army 4 bosór, 5 bosór sobse boro hotá óilde, eto dhoilla ikhtilafat, eto dhoilla furaibálla system, pressure, zokt, zeto dhoilla giya ókkol zogutat daille furaibálla, yá baade Allah subhanahu wa taala ye kaim raikké de sobse boro kamiyabi. Dui nombor kamiyabi, ítara ki gorér buli hoilé, Arakan Rohingya Salvation Army, añí ehón ekká gorí agottu hoi fán, ibár larái hoóde bicí lamba larái. Kiyólla, musolmane nizor hókolla tíyai de ótolla. Musolmane nizor hókolla tíyai de ótolla, ítara asanir sáte ar en toratori hók no fa. Toi híndilla óiye de óile, ítara loiyóre keéngorí larái óibo de. Borma zalem military government loiyóre larái keéngorí gorá foribó de, yián buzí faijjé ki buli hoilé, zoñlor larái ibá zibá niki asé, ziín niki zoñlor larái ítarar loi gorá foribó. Ibá keéngorí óre gorá foribó hoilé, ibá añára buzí no fari, fura Rohingya koume buzí no fare. Kiyólla? Zoñlor mazé Rohingya hodin zaiyóre ubac óibo de, eçe tái faribó de, 6 mac, bosór bosór háraibó de, índilla sokto zoñlor mazé, ín héyalor mazé kobul no goittó de hotá. Alhamdulillah, ehón sobse boro kamiyabi ki buli hoóidde, Allah taala ye añárare Samma, Mog, Murung ottar óre bútore zaiyóre, murar bútore zaiyóre, tábar de zibá niki system cíkebar toufik diyé, sobse boro kamiyabi. Kiyólla? Sirif ibá training loibálla, zoñlor zindigi keéngorí goré de, ibá training loibálla dó becá becí bosór za, bosóror dorhar. Sirif training loibálla. Fundor dorhar de alok ibá no hoó. Baade ibár háiddo keéngorí golaibó, eto dhoilla macákil edde, eto dhoilla pressure or mazé, eto dhoilla dukkór sokto rastar mazé keéngorí óre háiddo golaibó, híin emika rakó. Sirif boro hotá óilde, endilla hótara zoñlor mazé ARSA r fuainde sob Bormar zalem military government loi uggwá lamba lorai zibá niki zolom mazé goríbar training loiyé, alhamdulillah, sobse boro kamiyabi añí buzír, iín óilde añárar kamiyabi, alhamdulillah. Ji, Amir sáb, ar dusra sawal óilde, ARSAr fúañti fúañti aró tonzim ókkol asé, zibára Rohingya koumor hók loi ham gorédde asé. Tará zodi Arakanor maze aiyére ham goittó saádde óile ARSAye taráre hoddúr welcome goríbo? Toi añí yián hoitó saiyum, añí aijja taró yar age niki bilkul kúliyóre, yar age zin niki ar clip ókkol asé, híinor mazé añí kúliyóre dawot dilam. Rohingya hoóde yián Arkanor zomin yián sirif Arkan Rohingya Salvation Armyr zomin no, yián añárar ekala mirasor mazé faiyé de zomin no, bolke yián fura Rohingya koumor hók raké zomin yiánor mazé, Arkanor zominor mazé, zedún niki añár Rohingya koum yiánor mazé lorai goittó sar, yiánor mazé aiyóre kital fi sabilillah goittó sar, ítarattú bilkul hók asé. Añí ítarare welcome hoiyum, añí ítarare khush amdid hoiyum, kiyólla buli hoilé, ítara añára zeddún niki hók rakí zomin yiánor mazé, tararó eddur hók asé, yiánor mazé aiyóre tará nizor hókolla lorai goríbolla. Dui nombor hotá óilde, iín añí yar ageyó zanai di, yáni añí bolke tarare dawot di. Ehón dui nombor hotá yián hoiyum de, tará aiyók, tará aónor mazé añárattú tarattú ki faida óibo de? Tarattú ehón añárar gom nallar, añárattú tarattú ektelaf, añárattú taralloi ektelaf asé, tarattú añáralloi ektelaf asé. Yiánor mazé añára dini party nuksan no, bolke fura Rohingya koumor nuksan asé de. Yián añárattú buzí luwa forer. Añárattú cúndor gorí yián buzá forer de. Añára zodi miliyóre zodi ham gorí no faridde óile, añára alog alog aiyóre gorí. Añára zodi faridde óile, miliyóre gorá foredde óile, añí yiánor mazé toiyar así. Añára zodi waki mukhlis óiye de óile, añárattú zodi yián zodi haçedde óile boiyóre añára gol mez conference gorí, table talk gorí, aiyóre boiyóre ektelafore furai, dilor mazé ezzonolla ezzonottú zodi ocánti asé de yiánore añára boiyóre añci matiyóre ezzone ezzone buzáiyóre hattí halla dilor mazé ocánti asé de yián buzáiyóre añára furai, baade ekói no faridde óile komse kom taawunor sáte lorai gorí. Añár eçé hottú zodi maredde óile, añár eçé hottú zodi añár báiyain, añár usor báiyain asé de óile, ítara fight goríbo Borma zalem loiyóre, añár duáñre añár báiyain de basaibó de. Eçé hottú zodi añár báiyain Islami mahaz bola asé de óile, ítara ducmone maredde óile, ítara cover dibo. Toi índala zodi añár side ottú zodi añár báiyain ínoré maredde óile, añára zodi cover didde óile, alhamdulillah, yiánottú añára faida faiyum de, añára Rohingya koum mozbut óiyum de, añára platform mozbut óibo de. Ducmone yóttor mazé nise zaibo, ducmonor zibá hónsla asé, ducmonor zibá niki ehón power dehár, íba fori zaibo, añárar takot dekíyore. Hotálla añí aijja fitino añár Rohingya koumor, añár usor báiyain, Islami mahazor báiyain, aró índala honó tonzim asé de óile, e báiyaindóre yó añí mukammal torore añár dilor sáte Allar kosom háiyore hoóidde, zodi añár dilor mazé zodi añí yiánor mazé kosom háiyore hoóir, zodi añár dilor mazé zodi añí fes loiyore hoóir, yáto kizib, yáto khiyanot, yáto jhút loiyore hoóidde óile, Allah subhanahu wa taalar monti añí basi no fariyum. Toi tolla añí aijja yó dilor sáte añí ítar añár báiyain ínoré dawot dir, aiyó onora añár fúañti Arkanor zominor mazé mili, miliyóre ducmon zibá añárar asé fura Rohingya koumor, ítarar loi lorai gorí, nizor hókolla buliyóre añára mili zuliyóre ham gorí. Ji, Amir sáb, añár ehón onor tin nombor sowal óilde, one ehón dui nombor sowalor maze hoiyó de, areggwá tonzim zodi aiyóre Arakanor maze ham goittó saádde óile one mashallah kúci zahir goijjó. Tó, lekin Rohingya koumor kissú báiyain tó hoitó saádde, ítara Arakanor maze yar age ham goittó saiyé, ARSAye tarare ham goittó no de, aró tarare attack goijjé. Ibár mutallek kissú hoó na de. Toi ehón zibá sowal asé, becók honó cók nái. Añár kessú báiyaindór dilor mazé asé, ocánti yó asé, ítara dilor mazé. Toi añí añár fura Rohingya koumore yíanor juwab diyum. Ki buli hoilé báiyain, Arkanor zominor mazé zibá niki yar age dhoilla bodhoilla tonzim ókkole ham goijjé buli hoiyé, yián añár báiyain íno zane ze tará ham goijjé, hondilla gorí ham gorá foittó, hoddúr ham óiye. Toi índala ARSAye ham gorí, ARSAye ham mazé lami baade ítarattú hoddúr ham gorá foijjé, hondilla ham goijjé, yián bekkúne zane. Toi híndala zaniyóre Arkan Rohingya Salvation Army ye zindala gorí attack goríyore ítara system, ítara uggwá nizam uggwá banaiyé, zaga zaga ítarattú part part ókkol ítara zaga ókkol banaiyé, ítarattú attack goríbar, ítarattú táibar, ítarattú berek banaibar, hár ekkán system, ítara system banaiyé, ítarattú uggwá nizam asé, e giyan mazé, Arkanor zominor mazé. E halotor mazé zodi ar uggwá tonzim aiyé dé óile, eçe Arkanor zominor mazé, toi mor báiyain, uggwá akoli damage ekká ciz yián báfi sai, akol salim Allah bekkúnore diye ekkán beci thánda demag loi báfi sai. Tacaddudot no zai, munaferotot no zai, ar zonottú loi gom no lage de hé zehen loi no zai, thánda demag loi báfi. Báfi to saile yián juwab uggwá nili aibo. Ki buli hoile, ze zagar mazé niki uggwá tonzim foila loi ham gorer, ítarattú kessú system asé to. Ar uggwá báiyain, ar uggwá Rohingya bái zodi yían mazé zaiyóre ham goittó saá dé óile, hámaká sola mocuwarar sáte óiyore ham yián ón saá. Zodi sola mocuwarar sáte no dé óile, ítara system banai de, yíanor mazé hámaká holol foida óibo, yíanor mazé dhorar foida óibo, yíanor mazé zaiyóre honó ekkán ther betor óibar ki asé? Kiyólla yián honó Kuran hádis foridde no, Kuran hádis foriyóre kitab teça gorí eijjebar honó ekkán mistake ór din dela no. Yián ekkán lorar moidan, yiánor mazé system kessú óile mottor hámaká kotolo kotoli óde mosala. To indala mazé añára hár zonore yián hoiyí, Islami Mahazor báiyain, ziyán niki tuñí sual goijjó, Islami Mahazor báiyain dottí asé sual yián. To Islami Mahazor báiyain dottí dilo ocánti añára loiyóre, añí ótolla añí añár Islami Mahazor báiyain dore añí kúliyóre yián hoitó sair, onora buzó, ar fura Rohingya koum ó añár juwab fúniba buli acá gorí. Indala Islami Mahazor báiyain loiyóre hotá hoiyé, Islami Mahazor báiyain de añára loiyóre wada ahad goijjé, wada ahad goijjé de inor hagos añárattú asé, ítara kilip diyé de kilipor awaz ó añárattú asé, ke añára ekkán agreement goijjí, hámaká Arkanot gólile mottor onorare fúnai zaiyum. Añára onorare gulam banaitó saidde no, añárar mateheti banaitó saidde no, abadan no. Lekin ekkán hoto kanun asé, ziyán niki ar age hoiyí. To indala system asé, to onorattú Islami Mahazor báiyain dottí añárare hámaká fúnaiyóre, yá to sola mocuwarar sáte ítarattú golon accíl. Toi añára hodún system banai de indala zagar mazé de, duror mazé urus tulle de gole zaite óile, to añárattú hodún nizam asé, hámaká ziba aibo aiyók, añárattú sá foribar ducmon no hon no, añárattú yá to añárar kanun báñgen ne, yá hon añárar systemor mazé hono holol foida gorer ne, indala añárattú dóra háiye. Ab ehón kessú báiyain, Islami Mahazor báiyain ó asé, oinno báiyain ó asé, hoda añára katil ókkol. Añára zodi katil óitam, mor báiyain, onorar juwab onorattú asé. Añára ancto zon onorar báiyain dore, Islami Mahazor báiyain dore dóijjilam. Aró hoçé dóijji de, añárar Arkanor zominor mazé, añárar sáti ókkolor, añárar berekor mazé báiyain ín accíl. Añára ziyán saitam yían gorí faitam. Onora hoó na, ar bekkún Islami Mahazor boro boro zimmadar ókkol. Añára saitam buli ítarare ziyán mone hoó yían gorí faitam. Lekin añára katil no, añára jabir no, añára zulum tacaddud goróinna no abadan. Añára añárar báiyaindóre ehteram gorí. Lekin nizam báñgile yíano bordac no gorí. Yíano óibo. Totolla buli añára saitam buli báiyain ínoré añára bout dhila gorí faitam. Ziín no gorí añára, ziín niki ancto báiyaindóre eri di, yían óilde alamot, ARSA hoó de báiye oinno báiyaindóre kobul goróinna, lekin nizamot táiyore. Ótolla añí acá gorí onora hotá buzí faijjó buliyóre, ziyán niki añárar uore ilzam asé, ki hoó de, oinno tonzimoré ham goittó no di buli hoiyóre, no, bilkul no, yían wojá yían accíl de. To añí acá gorí muúmik híndala no, bolke uggwá tafahumor sáte, mufahamotor sáte, ekzone ekzone buzíyore añára ham goríyum buli yíanoré añí acá gorí. Cúkuriya báiyain, onora fúni faijjó. Añíyo fúni. Yar age yó fúni, ehóno fúni. Fura kamel onorar muúntu loiyóre fúni faijjí, fúni abbar. Ebar endilla uggwá cóksiyot ar endilla uggwá mukóles manúicoré aziya eéngori duk fa hoilé, añára onora Rohingya koumi monoré buzái faijjum né? Añára monoré buzái no farir buli aziya Bangladecóre request gorát así de. Kosúri sára añárar agua ammar zononi. Añí Bangladecóre añára Rohingya koume fottí ekzone request gorát así. Allaré saité, Rohingya koumor aman fuc ókkol saité, ar Rohingya koumor maa boinain saité, Rohingya koumor murubbi ókkol saité, onora Allar waste añára Rohingya koumor ziyán acá boroca asé, yíanoré añáráre ferot dibo buli acá gorí. Zedún maincé íbar loi ducmoni goijjé, adoti goijjé, adoti yían ítara goijjé dé, mogor kosúr sára manúic. Acá gorí tui beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re sai diyanolla beca beci cúkuriya. Ar monto noya noya video ókkol saito mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share ókkol gorí.